Mabandla, nanku umzali esithi mandixoxele isidala. Mabandla, ndiyacamagusha. Into engaqhelekanga masicamagusheni. Okuba inxitywe ngumntu ongumama phakathi kwekhaya masicamagusheni. Into enxitywa ngabantu abangootata bodwa masicamagusheni. Nabo bayasikozelwa masicamagusheni ukuze basinxibe isidanga. Amabandla, ndiyacamagusha. Bathi abazali bam ke, mhlekazi wasekhaya, makazi, masicamagusheni. Mandixoxele esi sidanga sakho, mfondini, ndiyacamagusha. Bathi xa besizoba abazali esi sidanga sakho, mhlekazi wasekhaya, masicamagusheni. Uyahlonipha ngaso, masicamagusheni. Phakathi kweenkundla zomzi ke, fondini, ndiyacamagusha. Wawufunwa phakathi kweenkundla zomzi, ndiyacamagusha. Usiyonyanga umzi, ndiyacamagusha. Usiyophehlelela, ndiyacamagusha, umntanakho, ndiyacamagusha. Awungeni ngaphandle kwesidanga, masicamagusheni. Camakho. Athi kukuhlonipha kwakho oku, masicamagusheni. Phakathi kwegazi lakho, masicamagusheni. Athi yinto enqabileyo lena, masicamagusheni. Ungayinxitywanga mos kwezinye izigaba, ndiyacamagusha. Kodwa apha eligxeni, ndiyacamagusha, ngoba uzawuba ngumntu ohambayo, masicamagusheni. Umntu ongena iinkundla ngeenkundla, mfikazi, masicamagusheni. Bathi abazali uzudanga uhloniphe, masicamagusheni. Camakho. Ubuhlwele bomzi, masicamagusheni. Uhloniphe nobuhlwele bakokwenu ke bona ndicamakho. Esi sidanga, mhlekazi wasekhaya, ndiyacamagusha. Mzali wam, mandinxibe ngokwam, ndiyacamagusha. Ungcwele. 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 Camakho. Sicela sihle sakwakhe. Yoke emnyama ecandizizwe. Ukuba ngaba ke khona kasobaphile. Safika nimbuze phe egumbini bekutsho isiqale lesi. Camakho. Konke kufika ixesha. Masicamagusheni. Camakho. Okokuba masiphakamise izixhobo zegqirha. Camakho. Ngokwasesikweni. Makasi umabhanqo. Masicamagushe. Camakho. Makasi undize. Kuthiwa manditsho ne? Camakho. Masicamagushe. Makazi umabhanqo. Sondela makazi. Camakho. Masicamagusheni. Nazi izixhobo zikaNtsika. Masicamagusheni. Camakho. Ezingaphathwa noba ngubani na. Abantu abanegunya lezi zixhobo makazi. Camakho. Engqwenela into yoba masicamagusheni. Xelele ngezi zixhobo. Yintoni umsebenzi wezi zixhobo? Njengoonogqala. Yiza sisi. Ungcwele, ungcwele, ungcwele uThixo. Ungcwele, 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 ungcwele. Camagu. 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 Kwela sihle mansamampinga. Camagu. Somawawa. Oh. Sobholokoqosha. Camagu. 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 Ndingumgqwashu. Eke. Ndingugqi. Camagu. Ndingumvama. Camagu. Ndingugatyeni mna. Camagu mamani. Ndingundondela. Camagu ngomozibomvu. Mabani. Ndingunkomo zibomvu. Camagu. Ndinguniko ndinguhemshi. Hey, lo moya wenza ntoni? Hey, Thixo wam. Umtshonyane. Camagu. Ndingupehle. Ewe mama. Camagu. Ndingumqete mna ndinguncenceza ndingudurhu. Camagu. Camagu. Phantsi kwamamnonkundla. Camagu. Camagu. Ndanqula. Camagu. Ndinguleta mna ndingulibele ndingubhangishe ndisongisa. Camagu. Ndingumbo. Camagu. Ndingumtshawe mna ndingumdange. Otomo. Ndingumbotomane. Camagu. Chosi. Sondela kuwe mna. Macirha. Sondela kuwe mani. Ntsika yamacirha. Camagu. Sondela kuwe mani hlwele sihle. Xa kuthiwa mandinikezele mani Thixo ezisihlobo. Engathi ngenye imini mani ngenye ixesha masicamagushe. Camagu. Sinikwa mani ngexesha masicamagushe. Ndingumntana mani ndicinga ndinjena ngexesha masicamagushe. Camagu. Kodwa ndakhongwa mani phakathi kweenkundla mani ngexesha zasekhaya masicamagushe. Camagu. Kwathiwa mna kwegama lam lokweyile logula ngexesha masicamagushe. Camagu. Ndibakhulule ngexesha masicamagushe. Camagu. Unikiwe mani igama mani ngexesha labantu bakokwenu ngexesha masicamagushe. Gqirha lo mama. Yintsika yamacirha masicamagushe. Camagu. Njengentsika ke ntombazana masicamagushe. Camagu. Sondela kuwe mani ngexesha masicamagushe. Intsika yinto enzima. Gqirha lungumama. Intsika yinto apha ndingakwazi nokuyixoxela mna ngexesha masicamagushe. Camagu. Kodwa ndizayixoxela ngexesha masicamagushe. Camagu. Ngoba kaloku mna ndanikwa into enkulu ngexesha masicamagushe. Chosi. Ekhaya ngexesha masicamagushe. Camagu. Kwathiwa wena uyindoda mfazi kokwenu ngexesha masicamagushe. Camagu. Unikiwe ke ntombazana ngexesha masicamagushe. Kodwa Chosi. kuthiwa kokwenu uzudelela abantu bakokwenu ngexesha masicamagushe. Camagu. Akuthiwa ngalo mkhonto ngexesha masicamagushe. Camagu. Zibe yintlaka yabantu bakokwenu ngexesha masicamagushe. Camagu. Ungabi yinkomo yahlaba kokwenu ngexesha masicamagushe. Camagu mama. Kuthi uzibe yintsika yelaa khaya masicamagushe. Camagu. Xa kusithiwa uzibe yintsika. Lo mkhonto mani ngeli xesha masicamagushe. Kuthiwa uzuthi xa uphuma mani ngeli xesha masicamagushe. Njengokuba Thixo wam zimiwile mani zakhala mani zambhomboloza mani ngeli xesha masicamagushe. Iitsokhwe zakho mntana sekhaya ngeli xesha masicamagushe. Kubonakala mani Thixo wam ngeli xesha masicamagushe. Abantu bakokwani bakuvumile mani ngeli xesha masicamagushe. Kubonakala ukhokho dadobawo mani ngeli xesha masicamagushe. Ebona umntana mani ngeli xesha masicamagushe. Khongileyo mani ngeli xesha masicamagushe. Ekubonakale mani ngeli xesha mani masicamagushe. Ethe wawujonga phakathi kwekhaya mani ngeli xesha masicamagushe. Ubona osana mani lusakhasayo mani ngeli xesha masicamagushe. Uzube yintsika ke ntombazana ngeli xesha masicamagushe. Mkhonto masicamagushe. Sekuthi zonke mani Thixo wam izizathu zakokwenu ngeli xesha masicamagushe. Zonke mani Thixo wam izikhalazo zakokwenu ngeli xesha masicamagushe. Sekuthi mani Thixo wam xa kuzawa mani Thixo wam iintsokhwe mani ngeli xesha masicamagushe. Kuthi xa kuzawa mani Thixo wam nezo nkomo zakokwenu ngeli xesha masicamagushe. Uthi wobamba lo mkhonto mani masicamagushe ibhomboloze mani Thixo wam ngeli xesha masicamagushe. Asondeli esitshetshe mani ngeli xesha masicamagushe. Asiyonto yobetha abantwana. Camagu mama. Emzini wakho. Camagu mama. Yabo. Ndiyakucenga, ndiyakuleleza, ndiyakuthandazela bagqibile mani abazali bethu mani ngexesha masicamagushe bathandazile. Nangu mani Thixo wam ngeli xesha masicamagushe, usimbithi mani ngeli xesha masicamagushe, ozawuthi xa uphuma mani kokwenu ngeli xesha masicamagushe, usiya ezintlombeni mani ngeli xesha masicamagushe, ngoba bazawufika abantu mani ngeli xesha masicamagushe, bathi ndithongile ntsika yekhaya ngeli xesha masicamagushe. Uzuthi xa yongena kuloo mizi mani ngeli xesha masicamagushe, ungawushiyi mani Thixo wam ngomsimbithi ngeli xesha masicamagushe.